La tos en cualquier lugar. ¡Qué buen muchacho! Pero qué tos tan mala la que tienes. Suena como tos de las perreras. La tos de las perreras o traqueobronquitis infecciosa es una enfermedad respiratoria en perros causada frecuentemente por dos microorganismos, Bordetella bronchiseptica y virus de la parainfluenza canina. Afecta la nariz y garganta del perro, pero también puede progresar a una bronconeumonía seria y posiblemente fatal en cachorros y perros de avanzada edad. Una tos característica que con frecuencia termina con jadeo o arcadas es un signo típico de la enfermedad. En las situaciones cotidianas, los microorganismos infecciosos se pueden propagar fácilmente a otros perros a través de aerosoles. La infección también se puede transmitir por contacto nariz-boca con perros infectados o cuando los perros comparten sus juguetes. Debido a que solamente un pequeño porcentaje de perros son vacunados, la enfermedad se puede diseminar rápidamente, ya que los perros pueden contraer la tos en cualquier sitio, no solamente en guarderías o perreras. El término tos de las perreras puede ser un poco engañoso. Por lo tanto, es importante proteger a su perro en donde quiera que vaya. Pregúntele a su veterinario si la vacunación intranasal contra Bordetella bronchiséptica y virus de la parainfluenza canina hace parte del esquema anual de su perro. Las vacunaciones intranasales son fáciles y adecuadas, debido a que llegan directamente a la nariz y garganta. Con una sola pequeña gota en la fosa nasal, su perro puede protegerse durante un año completo. Y, por cierto, algunas vacunas intranasales proporcionan una protección más amplia que muchas de las vacunas orales o inyectables contra la tos, ya que protegen frente a dos de los patógenos de la tos de las perreras más comunes. Muchas guarderías y grupos de entrenamiento canino exigen la vacunación contra tos de las perreras. Pero recuerde, los perros la pueden contraer en cualquier parte, de modo que ahórrese molestias, incluyéndola en el esquema de vacunación de su perro. La tos que circula por todas partes está por donde quiera. Proteja a su mascota. Solicítele más información a su veterinario.